Pinalit. Hi, Bem. Kasama mo yung toys mo. Hi, Bem. Hi, Bem. Hi, Bem. Hi, Bem. Bem, look at yourself, Bem. Pancake sandwich. Hi, Bem. Woo. Bem, Bem. Bem, Bem. Hi, Bem. Yay! Puputok ang picture sa mukha ni Bem. Carlo. Hi, Carl. Good morning. Good morning, Carl. Si Bem. Bem. Si Bem. As usual, doon naman sa mami niya pupunta si Bem. Hala, bakit ganyan yung cart ni Bem? Bem, push your cart, lika. Bem! Ay, ang cute! With Cadet Landers as your leader. Sali buti yung corona niya, hindi niya inaalis. Guys, this is so not what I signed up for. Why are you bummed out? I would be psyched to be Red Ranger. You'd be psyched to Red Ranger? Bem! Ay, ano yung kinain mo? Red is the big cheese. Bem, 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 Bem. Uy! Ay, gusto mong egg? Tell the others what to do. And then they do it. Teka, kukunti kasi pictures. Kami ayaw ni Kyle burger lang. Jirin, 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 Bem. Jirin, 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 jirin. Bem, Bem. Oh, no, peanut. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Carl, naka-online na, hindi pa rin. Bem, Bem. Psst, Bem, Bem. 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 Ayaw mo ng burger mo? Psst. Uy. Kyle, ayaw mo ng burger mo? Siyempre naman natin gusto. Ano kakainin niya? Ayaw na kaya, Max. Bem, look here, Bem. Ma, dito na lahat ng ate. Ano ba yung kumakamot pa? Huy, ano yung ganang kamot mo dyan? Huy. Bem. Ngiti ka naman, Bem. Smile. Oo naman yung kaya. Bakit naman makakawawa? Bakit ba? Nanaginip si Bani. Walang tao doon. Halika, kiss ang daddy, kiss. Ay, ang ganda naman ni Ban. Sobrang ganda. Sino mas maganda? Si Baning o si Bems? Ikaw. Eh, sino mas cute? Si Baning o si Bems? Si Ben. Ano, kiss mo na daddy. Kiss daddy na, bilis. Kiss daddy, kiss daddy, kiss daddy, kiss daddy, kiss daddy. Ay! Kanina daddy! Ganda, ganda. Bem. Uy, Ben! Sayaw ka nga. Sayaw, sayaw, sayaw. Kunang kita, bilis. Ben! Sayaw, sayaw. Dance, come on, dance, man. As usual, si Carl, puro TV na naman. Di ba si Kyle sa Ate Chris is eating. Oo, tara mo na lang kay Ben to, ate. Para na. What is ate eating? Wow, egg. Ang sarap. Chris, ano yan, papa? Ama. Sarap na. Ama. Wala pa yung egg. Meron sa huli. Jiririn. Jirin. Jiridididin. Tak-tak, Bem. Tak-tak. Ilawan yung bibig eh. Tak-tak mo, Bem. Ito na yan, Sally, ha? At the end of the driveway. Hadli ka na. Ako din, eh. Taka. Daddy, guys, may Ganun si Ben. Ulit. Bem. Mami, post kami. Uy. Ay, eto. Si Carl. Eto. Oo, nagbublo pa si Woo, Bem, ha, Bem, ha. Nagbublo eh. Ay, Ganda, Ben. Okay, look here, look. What? Baning. Sama ka doon. Sama ka doon. Chris, yung ulo ni Carl. Oo, huwag niyong gulahin niya. Chris, alisin mo yung salbabida mong yan. Wala. Ano ba yan?
Ayun na, Bem, Bem, Bem. 3, Ay! go! Babayin ako. Si Carl naman, hindi mo alam kung nasa beach eh. Baba lang. Eh, ikaw lubog ka na. Lubog ka na kasi si Ate Chris hanggang ano na eh. Ha? We. Eh kasi may ganyan ka. Ay, ganyan. Doon ka kaya sa malalim. Ay, ang cute, umaapaw. Bans, kamusta Bans? Look at me. Look at me, Bans. Bem! Bem, Bem! Hello, Bem! Hi, Bem! Bans, enjoy ka mag-swimming dito. Masarap. Masarap nakasakay sa boat. Chris, sample nga. Pag umahon tayo, masali pag malamig. Yeah, Bem. Yung pang-bihis. Wala tayong babasay. Saan ang pambihis niya? Tuwalya lang dala. Wala dala namin. Be, yung susi, baka maiwan mo ah. Hindi mo matibigay sana. Bem! Bem, parang ginaw na ginaw ka. Bakit ginaw na ginaw ka, Bem? Ginaw na ginaw si Bem. Mami, giniginaw na si Bem. Nga, tawid ka nga doon, tapos pabalik. Ha? Wala tayong picture. Oo nga, tayong dalawa? Hindi, ikaw, kayo ni Bem, meron. Chris! Chris, Carl! Carlos! Ay, ayaw niyo naman magsitingin eh. Smile! Carl, Nakita mo yung ano. Balik ka na, Bats. Dali. Sama ka na kaya ni Sally. Carl, dito ka.